Sudah bujang. Oke, silakan. Oke. Silakan. Ya, tapi konten yang satu ini topimu kemana? Topimu? Ya, topinya. Aduh, Topinya ini adatnya nih bagaimana nih? Ini maaf aja. Iya. Topinya kebesaran. Mungkin kepalanya kekecilan. Nggak apa lah, yang penting kami mau nikmati seorang Wajidul malam ini ya. Siap. Oke, tadi nomor berapa? Iya, langsung aja kita kenalkan peserta dengan nomor undian 12. Harapan bersama kau larut dalam hati. Aku menanti bayangmu kini. Andai engkau nyata dalam mimpi, ku rasa resah bila kau tiada. Hadirmu mengubah sejuta rasa pedih. Yang memilih aku adalah dirimu. Jika benar itu jangan hianati. Berjanji padaku, percaya selalu. Biarkan semua mereka berkata, asal jangan engkau pernah hianati. Berjanji padaku, percaya selalu. Aku bagaikan mentari senja, menghiasi cahaya kamarmu. Aku pun juga seperti rembulan, menemani di saat malammu. Ku rasa resah bila kau tiada. Hadirmu mengubah sejuta rasa pedih. Yang memilih aku adalah dirimu. Jika benar itu jangan hianati. Berjanji padaku, percaya selalu. Biarkan semua mereka berkata, asal jangan pernah engkau hianati. Berjanji padaku, percaya selalu. Yang memilih aku adalah dirimu. Jika benar itu jangan hianati. Berjanji padaku, percaya selalu. Yang memilih aku adalah dirimu. Tepuk tangan untuk Adi. Siapa wanita yang mengkhianati mutu Adi?